Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏ ƀĭng găp. Bi dôk hnưm, leh anăn bi dôk sa djuê êrah. Anăn leh klei bhiăn mâo leh mơ̆ng sui ti dŭm krĭng, ƀiădah lu êdi ăt ti krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Klei bi dôk hnưm leh anăn bi dôk sa djuê êrah hlăk ngă lu klei amâo jăk kơ gŏ êsei leh anăn mnuih ƀuôn sang. Ngă jhat kơ klei suaih pral asei mlei amĭ kkiêng leh anăn hđeh điêt. Ngă mhrŏ klei suaih pral kơ mnuih leh anăn mnuih mă bruă hlăm krĭng lač hjăn leh anăn hlăm kluôm ala lač mbĭt. Bi dôk hnưm anăn lĕ klei mâo mơ̆ng klei kƀah thâo hră hâo hưn mtôm hriăm hđăp hđeh. Bi dôk hnưm tơ amâo mâo mgăm khư̆ tu dưn mra lŏ jing sa hlăm dŭm klei ngă gun kpăk kơ êlan hdră krĭng čư̆ čhiăng ktưn hmao ti krĭng lăn dap mâo đảng knŭk kna leh anăn mnuih ƀuôn sang drei hlăk gĭr ktưn mtrŭt mčhar. Dŭm thŭn êgao, krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă leh anăn krĭng čư̆ mâo leh lu boh tu dưn prŏng kơ bruă kriê dlăng ênoh mnuih. Khă snăn, mbĭt hŏng dŭm klei adôk mâo snăn bi dôk sa djuê êrah, klei bi dôk hnưm hlăk jing leh klei dleh dlan êdi. Gang hĕ klei đĭ kyar ênoh mnuih suaih pral, klei hdĭp mda kơ mdê mnuih mdê boh gŏ êsei. Kluôm krĭng mnuih djuê ƀiă leh anăn krĭng čư̆ čhiăng msĕ mơh hlăm kluôm ala. Bi dôk hlăk ka djăp thŭn. Dĭ adei bi kral mâo dua mlan, bi khăp leh anăn bi dôk. Tơdah mâo ruah wĭt, adei amâo mâo dôk ung ôh, leh anăn srăng mra nao mă bruă. Hriăm jih dŭ dua, mă amĭ adei amâo mâo brei hriăm, leh anăn brei dôk ung hnưm. Adei hriăm dŭ kjuh, êdei anăn adei dôk ung, ară anei dôk hơưi êdi. Em về lấy chồng sớm nên là em cũng thấy tiếc. Leh anăn bi dôk sa djuê êrah. Hlăm alŭ anei, sa grup ung mô̆ bi dôk sa djuê êrah, mâo anak amâo mâo suaih akŏ asei. Con cũng không được minh mẫn lắm. 25 thŭn, ƀiădah Triệu Mùi Man, ti alŭ Lũng Muông, xã Xuân La, kdriêk Bắc Năm, mâo 10 thŭn ngă mô̆, jing amĭ tlâo čô anak. Man mrâo hriăm jih adŭ dua, snăn mdei ti sang, 15 thŭn mâo mă amĭ brei dôk ung. Ung Man khua hĭn sa thŭn, hriăm hră knŏng jih adŭ êma. Ƀiă hriăm, klei thâo ka ênŭm. Bi dôk hlăk dôk hđeh. Anak êngŭm snăn ư̆ êpa nanao hlue mbĭt hŏng klei hdĭp gŏ êsei Man. Luôn đeo bám cuộc sống gia đình Man. Thŭn anei adei 25 thŭn. Adei dôk ung sui leh hĕ? Adei dôk sui leh. Mâo dŭm thŭn? Mâo 10 thŭn leh. Êlâo adih, adei amâo thâo săng snăn dôk ung hnưm. Adei hriăm jih adŭ dua, snăn mă amĭ amâo brei hriăm, lač dôk ung hnưm. Ti kdriêk krĭng čư̆ čhiăng Bắc Năm, klei mơ̆ng Man amâo djŏ hjăn gơ̆ hyuôt. 15 thŭn Hoàng Thị Sái, ti xã Cổ Linh, jing amĭ, juăt ung hlue lăn đung Facebook dua mlan, leh anăn dôk. Dôk kyua mĭn dôk ung mra mhrŏ klei knap. Ƀiădah klei mĭn anăn atăt ba Sái truh leh klei hdĭp bi lŏ adih adei ka bi mĭn ƀuh. Mà trước đây em khó có thể nào hình dung nổi. Khi một mình tần tảo. Hlăk hjăn păn čiêm rông anak điêt, lŏ ngă bruă hlăm sang, hlăk ung nao hiu mă bruă kbưi. Thường xuyên phải đi làm ăn xa. Ama adei luč leh. Dĭ adei bi juăt kral mâo dua mlan leh anăn bi dôk. Dôk ung hnưm adei ƀuh suăi mơh hĕ? Ƀuh klei dleh suăi êdi, si bĕ klei suăi. Anak dôk điêt leh anăn adei mă bruă hlăm sang suăi êdi. Tơdah mâo ruah wĭt, adei amâo mâo dôk ung hnưm leh anăn nao mă bruă. Bi grup ung mô̆ hđeh anei bi dôk hlăk mô̆ mrâo 15 thŭn. kyua knhuah mĭn hnăp hđeh mơ̆ng ama amĭ leh anăn kƀah klei thâo săng mơ̆ng phung hđeh. Mlih hĕ dôk ti mdhô̆ sang hră, snăn ară anei Sùng Thị Dinh lŏ hriăm mnêč kriê dlăng gŏ sang leh anăn rông anak mơ̆ng hnưm. Mơ̆ng hlăk 15, 16 thŭn, adei nao dôk ung leh anăn rông anak điêt, klei hdĭp dleh suăi. Tơdah mâo ruah wĭt, snăn adei amâo mâo dôk ung hnưm msĕ anăn. Kluôm čar Bắc Kạn mâo giăm 90% mnuih djuê ƀiă, hlue si tĭng yap hlăm dŭm krĭng čư̆ čhiăng mơ̆ng thŭn 2016 truh ară anei, mâo giăm 800 klei bi dôk hnưm, bi dôk hlăk dôk hđeh. Jih dŭm klei mâo anei, anăn lĕ hđeh djuê ana Mông, Dao mơ̆ng 13 truh 17 thŭn, êkei hlăm brô 15 truh 19 thŭn, ti dŭm alŭ krĭng čư̆ čhiăng krĭng tač kbưi msĕ si Xuân La, Công Bằng, Cổ Linh, Cao Tân, kdriêk Bắc Nậm, Thuận Mang, Hiệp Lực, kdriêk Ngân Sơn, Bình Trung, Xuân Lạc mơ̆ng kdriêk Chợ Đồn. Dôk hriăm adŭ 7. Adei Hoàng Thị Hà, ti alŭ Lũng Miêng, xã Thuận Mang, kdriêk Ngân Sơn, mdei sang hră wĭt kơ sang dôk ung. 16 thŭn adei jing amĭ dua čô anak, hơĭ hơiêng kyua mdei sang hră hnưm đei, ƀiădah gơ̆ hnưi leh, kyuadah ară anei adei lŏ mâo lu bruă čiăng ngă mơ̆ng bruă kơ ung anak, bruă sang, bruă pưk hma. Suốt ngày ở nhà trông con này. Với lại Grăp hruê adei dôk ti sang rông anak leh anăn mă bruă hlăm sang. Adei mdei hriăm hlăk adŭ 7. Adei dôk ung hnưm leh anăn ară anei ƀuh hơưi. Tơdah mklăk wĭt thŭn mlan êdei, čiăng nao sang hră leh anăn amâo mâo mdei ôh. Ară anei gơ̆ hnưi leh. Adei săng nao sang hră amra mâo klei hdĭp jăk hĭn. Muộn quá rồi, bây giờ thì mình mới biết là đi học thì nó tốt hơn ấy. Ăt mrâo djăp 16 thŭn, ƀiădah Vàng Thị Mũ ti alŭ Pù Lung, xã Xuân Lạc, kdriêk Chợ Đồn, dôk ung giăm 3 thŭn leh anăn jing amĭ dua čô anak điêt. Ngă amĭ hlăk asei dôk điêt, snăn Mũ tuôm lu klei dleh dlan kriê dlăng anak, pô ni gơ̆ amâo mâo bruă mă, snăn klei hdĭp dua ung mô̆ Mũ dleh suăi ư̆ êpa. Hlăk điêt adei knŏng hriăm leh anăn amâo mâo bruă mă ôh, bi ară anei dôk ung hnưm, adei rông anak leh anăn mă bruă sang lu snăk, klei hdĭp adei dleh suăi lu êdi. Adei dôk ung hnưm ênguôt mơh? Ênguôt snăk. Yap bĕ adei ênguôt. Ung mô̆ djŏ mmông bi msao, adei grăp hruê dôk ti sang rông anak. Adei ƀuh klei hơưi mơh hĕ? Ƀuh hơưi êdimi. Ti xã Xuân Lạc anei, amâo mâo dleh ôh mtuôm hŏng dŭm čô mniê Mông hlăk hđeh ti kngan pŭ dŭm čô anak điêt. Mčhar dôk ung dôk mô̆ hnưm anăn lĕ klei bhiăn hrăp hđê mơ̆ng mnuih Mông, kyuanăn dŭm thŭn êgao, khă sa hlue ngă bruă iêu mthưr mnuih ƀuôn sang ngă djŏ hdră bhiăn bi dôk ung mô̆ leh anăn gŏ êsei. Hlue mbĭt hŏng klei bi dôk hnưm anăn lĕ kkiêng êngŭm ƀă kiêr. Êngŭm anak klei hdĭp mơ̆ng dŭm grup ung mô̆ hđeh ti Pù Lung ktang dleh dlan hĭn, kyua ka mâo klei thâo pioh kriê dlăng klei hdĭp gŏ êsei. Dŭm klei bhiăn jĕ đuôm hlăm knhuah mĭn mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Snăn bi dôk hnưm jing leh klei dleh dlan prŏng kơ kđơ̆ng bruă sang čư̆ êa xã. Bruă bi dôk hnưm ngă kơ phung hđeh amâo djŏ knŏng kƀah klei hriăm hră, lŏ ngă amâo mâo suaih pral ƀă kkiêng, leh anăn đĭ lar mơ̆ng hđeh mrâo kkiêng sĭt ama amĭ hlăk dôk hđeh. Thì chưa đủ tuổi với lại chưa biết kinh tế thì Ung mô̆ hđeh ka djăp thŭn bi dôk, leh anăn klei tŭ ƀơ̆ng gŏ êsei dleh dlan sĭt mâo anak hnưm. Gŏ êsei pô hđeh amâo mâo klei hdĭp hơĭt kjăp. Sa čô khua alŭ, kâo čiăng iêu mthưr mnuih ƀuôn sang, khă êkei mniê djăp thŭn bi dôk, ăt gĭr ktưn hriăm jih adŭ 12, leh anăn kơh bi dôk. Hriăm ruê̆ snăn brei bi dôk, tơdah dôk hnưm mra dleh knap kơ asei mlei pô leh anăn gŏ êsei. Êngao bi dôk hnưm snăn bi dôk sa djuê êrah jing leh klei dleh dlan msĭn mkra hlăm krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, krĭng tač kbưi mơ̆ng čar Bắc Kạn. Lu grup ung mô̆ bi dôk mâo ayŏng adei sa djuê, anak amĭ neh, anak amiêt. Asei mlei dŭm krŭ ung mô̆ bi dôk sa djuê êrah, jĕ anei kăn thâo lei klei srăng truh leh anăn klei amâo mâo jăk mơ̆ng bruă pô ngă yap wăt klei truh ti anăp. Ở trong thôn này là một cặp vợ chồng hôn nhân cận huyết thống. Sau khi tôi đi tuyên truyền được Hlăm alŭ anei mâo sa krŭ ung mô̆ bi dôk sa djuê êrah. Mơ̆ng leh kâo hiu iôm thưr tlâo pă blư̆, ƀiădah dua ung mô̆ anei amâo thâo ôh leh anăn kăn săng lei lŏ ƀă anak tal tlâo, bi anak điêt amâo mâo jăk kŏ asei. Con thứ ba, và con cũng không được minh mẫn lắm. Hiện nay ở trên địa bàn xã có thôn Lùng Muống thì với cái tình trạng là Ară anei hlăm xã mâo alŭ Lùng Muống dôk klei bi dôk sa djuê êrah. Hôn nhân cận huyết thống. Hiện nay thì trên địa bàn thôn Lùng Muống ấy thì cái Hlăm krĭng anei, mâo ênoh gơ̆ êsei ƀuôn knap lu êdimi. Nằm trong cái diện hộ nghèo, hộ cận nghèo. Bi dôk sa djuê êrah anăn lĕ, bi dôk plah wah dŭm mnuih hlăm sa djuê amâodah sa tian ƀă hlue djuê amĭ, amâodah djuê ama. Klei sĭt dŭm phung hđeh leh kkiêng mơ̆ng dŭm krŭ ung mô̆ bi dôk sa djuê êrah, khăng mâo klei ruă mơ̆ng ama amĭ tưp kơ anak, kyua mơ̆ng klei bi mguôp gen, hgăm mâo klei ruă, hđeh mâo klei ruă ngă jhat klang ƀô̆, tian buk prŏng, đa lĕ ngă truh djiê. Tơdah gen hgăm mâo klei ruă mơ̆ng ung leh anăn klei bi mguôp mbĭt mra kkiêng anak amâo mâo jăk asei mlei, đa lĕ tưp klei ruă mmăt ală, klĭt kô̆, kaih kan, bơni kơ klei ruă lik êrah mơ̆ng điêt. Phŭn mâo mơ̆ng klei bi dôk sa djuê êrah ti krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă čar Bắc Kạn, anăn lĕ kyua mnuih ƀuôn sang ăt dôk kƀah klei thâo săng, leh anăn mâo dŭm krŭ ung mô̆ mnuih djuê ƀiă dôk tui hlue klei bhiăn hđăp. Cái hậu quả của nó có mấy cái vấn đề. Klei truh ngă kơ hđeh amâo jăk hlăm akŏ dlô, hđeh leh kkiêng êwang êwĭt. Có cái nguy cơ là thiểu năng trí tuệ. Cái thứ hai là Klei bi kdơ̆ng hŏng klei ruă duam awăt êdu, mkă hŏng dŭm čô hđeh mkăn. Rất kém so với lại những đứa trẻ khác. Cái thứ ba nữa là Lu klei mâo anak aneh leh kkiêng amâo mâo đĭ lar leh anăn djiê hlăk mrâo kkiêng truh 5 thŭn. Không thể phát triển được và chết trong cái giai đoạn từ 0 cho đến 5 tuổi. Hdră bhiăn bi dôk leh anăn gơ̆ êsei, klă nik kơ dŭm klei kăm bi dôk hlăm hdră bi dôk sa djuê êrah anăn lĕ kăm bi dôk plah wah dŭm mnuih mâo sa djuê êrah. Hlăm anăn lĕ mnuih anei kkiêng mnuih dih nanao bi čuê hlue. Dŭm mnuih mâo djuê hlăm brô tlâo gưl anăn lĕ mnuih sa amĭ ƀă mâo ama amĭ gưl tal êlâo, ayŏng amai adei sa amĭ mbĭt ama mdê amĭ, mbĭt amĭ mdê ama gưl tal dua, ayŏng amai adei anak amiêt awa, anak neh prŏng gưl tal tlâo. Klei čoh čuăn mơ̆ng hdră bhiăn mâo snăn, ƀiădah klei yăl dliê ênguôt kơ klei bi dôk hnưm leh anăn bi dôk sa djuê êrah ti krĭng čư̆ čhiăng mơ̆ng čar Bắc Kạn, lu thŭn anei adôk tui duah klei pŏk mblang. Và hậu quả là đói nghèo đeo bám mãi. Leh anăn klei truh anăn lĕ, ư̆ êpa amâo thâo tlaih, mbĭt anăn lĕ, ngă kơ klei đĭ lar asei mlei hđeh kƀah êdu. Rup mngăt dŭm čô hđeh kƀah êwư, biêr ƀuăn, êwang asei, amâo mâo kriê dlăng djŏ mnêč, adôk kwang krah dliê kmrơ̆ng, klei mmuñ ênguôt mơ̆ng dŭm amĭ hđeh. Mlih hĕ knhuah mĭn jing klei phŭn, pioh đăm lŏ mâo mkrŭp ung mô̆ bi dôk hơưi hơiêng kyua dôk ung dôk mô̆ hnưm. Bi dôk hnưm leh anăn bi dôk sa djuê êrah jing klei bhiăn hđăp hđeh. Bi kdơ̆ng msir mkra hĕ klei bi dôk hnưm leh anăn bi dôk sa djuê êrah jing bruă mă tar kluôm đang, jih jang mnuih ƀuôn sang leh anăn bruă kđi čar ară anei. Và cả hệ thống chính trị xã hội hiện nay.